Bokolia pathu aklam aphan kuti 10 atangka kepanong, mini stadium keselamji aphan long-e kesong. Assam Master Game Association pen pherangke amei kepha. Amri constituency keparlo Karbi Hidi lapen Amseng arong Rongni arat thurpak pen tovar kaselam. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Bokolia pathu aklam along mini stadium keselamji aphan Chiti 2 arni long-e kesom pado. Assam Hills Area Development Minister Sum Ronghang lapen Team Karbi Anglong akleng sarpo mate CEM Tuliram Ronghang atumsi long-e sompon. Assam Gov Finance Minister special package kuti 10 atangka pen Bokolia pathu aklam along mini stadium keselamji aphan Chiti 2 arni long-e sompon tanglo. Mini stadium along auditorium hall, open stage lapen indoor stadium ta doji. Apor ateng mini stadium keselam kepatangji aphan Hills Area Development Minister Sum Ronghang lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang si long-e somponlo. Long-e kesom along penan EM lapen MAC atum chetongdun. Mini stadium keselamji aphan long-e somdet aphi PMGSY atovar RCC adolong keselamji aphan ta angthun angthun long-e kesom ta padoponthu. নম্বর সমষ্টিৰ অন্তৰ্গত লাংথেল MAC সমষ্টি এলেকাত আমি বহুতো আঁচনি আজি আধাৰশিলা স্থাপন আৰু উদ্বোধন কৰিছোঁ। মন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই পোনপ্ৰথমে ইয়াৰ ৰাস্তা আধাৰশিলা স্থাপন কৰাইছে, 2 কোটিৰ আঁচনি। ইয়াৰ পিছত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পুঁজিৰ পৰা পিডাব্লিউডি গেষ্ট হাউচত মন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই উদ্বোধন কৰিলে। তাৰপিছত ইয়াত লাংথেল MAC সমষ্টিৰ স্পৰ্টছ কমপ্লেক্স আৰু অডিটৰিয়াম হল, লগতে অপেন ষ্টেজ আৰু গেলাৰী, টোটেল 10 কোটি টকা আঁচনি আজি আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। আৰু লগতে 18 কোটি 26 কিলোমিটাৰ PMGSY জৰিয়তে আজি মন্ত্ৰী চুম ৰংহাং ডাঙৰীয়া তেখেতে উদ্বোধন কৰা, আধাৰশিলা স্থাপন কৰা হৈছে। তে ৰাইজে বহুত ভাল পাইছে। আৰু আজি লাষ্ট কাৰ্যসূচী আছে, আজি শেষ হওক কাৰ্যসূচী আছে। আজি MAC বাছ আমি এটা ফুটবল প্ৰতিযোগিতা হৈ পাতিছোঁ আজি। আজি লাংথেল MAC সমষ্টিত কেছ আৰু ট্ৰফি আৰু চাৰ্টিফিকেট আৰু মেডেল সেইটো আজি আৰম্ভ কৰিছোঁ। আৰু সেই আৰম্ভ আজি লাংথেল সমষ্টিত ফুটবল কাপ প্ৰতিযোগিতা আমাৰ মন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আজি উদ্বোধন কৰা হৈছে। আজিৰ পৰা আৰম্ভ কৰিব আৰু cash 50 lakhs winner, runners up 25 lakhs, 25,000। সমষ্টিত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পুঁজিৰ পৰা আমি 2 লাখ, 2 লাখ টকা কৰি আমি স্পৰ্টছ মেটেৰিয়েল যিবিলাক লাগতীয়া জাৰ্চি, বুট, হাফ পেণ্ট, সেইবিলাকৰ কাৰণে ফুটবল ইত্যাদি যিবিলাকৰ স্পৰ্টছ মেটেৰিয়েল, সেই তেওঁলোকৰ বা ভলীবল কিনিব পাৰে, কোনোবা ভলীবল কৰিব, নেট আৰু বেডমিণ্টনৰ ৰেকেট আৰু ক্ৰিকেটৰ বেট, সেই গোটেইখিনি পুঁজি আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা দিয়া হয়। Langsomepi Development Block pen Phuloni along rong amei pado pusi KAT News along birta nangpale. Phuloni Bazar Committee akonjunbang Dila Ingti pen kepado rong amei along block along nangkele avarsai aputhak kachetong arat aphan block ahin pen than pachini. Mei along BDO Kanaklata Teronpi pen chenglok block achokomar atum chetongdun. Rong amei Phuloni Ronga Mancha alongsi pado. Diphu Cachar Stadium Conference Hall along Chiti niphai 2 arni Assam Master Game Association pen pherangke amei kepadopon abirta KAT News Channel along birta nangpale. Non kevangji Chiti niphai 7 arni pen niphai 15 arni an Malaysia adet Penang pu adim along kepadoponji 2018 aningkan abahak Asia Pacific Master Game along Assam pen bang 15 abangphu bangphi atum chepatedunji. Laso angbong pen bang 13 atum ke Karbi Anglong pen Karbi akhei atum chepatedunji. Chiti niphai 2 arni pherangke amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sitame hirjume pidunsi kepathu kechepatedunji atum aphan aning pathedun. এতিয়া প্ৰথম আমি যোৱাবাৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰিছে নেশ্যনেল লেভেলত। কিৰণ, তোমাৰ display. All India master athletic এইটো গঠন কৰা হৈছে, ফৰ্ম কৰা হৈছে। আগতে কৰিছে, কিন্তু মাজতে ডিফাং হৈ গ'ল। গতিকে আকৌ এতিয়া আমাৰ কিছুমান IAS officer লগত লৈ তেখেতসকলৰ সেইটো গঠন কৰা হৈছে। আৰু অসমৰ পৰা মোকে সভাপতি পাতিলে আৰু আমাৰ প্ৰথমবাৰ নাই, ভাল, ভাল, এইটো আহিব, আহিব, আশাবাদী মানে এইটো 100% এইটো। যে মেডেল লৈ আহিব আৰু তেখেতসকলক আজি বুলি নহয়, তেওঁলোকৰ প্ৰায় 30 বছৰ, 40 বছৰ, এনে ধৰণৰ একদম নন ষ্টপ আমাৰ মানুহবিলাকে, প্লেয়াৰ্ছবিলাকে এতিয়া প্ৰেক্টিচ কৰি থাকে। 30 বছৰ, 35 বছৰলৈকে প্ৰেক্টিচ কৰে। যিজনে ইয়াত ফাংচন লৈ এতিয়া ফিট হৈছে, সেইটো তেওঁতো প্ৰায় 35 বছৰ মানে Non malom sopor aphan birta mo donpon-ik sinang. Claret Beauty Parlour. Phu along kechengsi sopinso lapen so-arlo aphan kepamat adim. Prapjin pen ingpuponpo. Kangpuponji lake Paipai chiklo niphai 27 arni. Ladak nanglitum long-ikji lake facial, hair spa, hair straightening, hair cutting, shaving, hair curly, tattoo, body spa, pedicure lapen manicure heihui henlo. Claret Beauty Parlour, Diphu Main Market Road, Bharati Lodge near Iron Bridge. Come one, come all. Grand opening of Bazaar India. A shopping mall consisting of various quality of gents wear, ladies wear, kids wear, and tremendous quality of household items, accessories, etc. Diphu Main Market, Old LIC Building, Karbi Anglong, Assam. Looking for your needs? Visit Bazaar India. Please step in Ishan Motors, a showroom cum sales point of Royal Enfield, opposite of Langpi Dehangi Rural Bank, Dulaji Branch, Rongkhelan, Diphu, Karbi Anglong, Assam. For more details, please contact 9774873915, 7896169021 or 9957988008. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. North Hills Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina muphi puthot birta along vangthulo. Amri constituency keparlo Karbi Hidi lapen Amseng arong 1928 aningkan si Rongchokim pen bochelo. Sitame pini arni anta madu asorkar penta kacheleng atovar kaselampi avelang pusi rat atum pen pherangke angno than pachini. Madu sorkar penta kacheleng atovar kaselam kave ajok aningkanvang ta kesung nang, laso ajok Rongni arong arat thurpak pen tovar kaselam asai kedeng ningkan 15 Congress kachiribom ahut di uphing masalai sitame kilik apor ahut humri damchot, kilik haidet aphi lote humri damde. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council along BJP arat chari aphansi tovar cholang pronglo. 1928 aningkan pen nelitum dak rong nangkeseng, rong nangkedo. Lapen nelitum Rongni arat la-an akeduk, la-an akeboi, la-an akesung kelak chechak thor pen laso tovar aningkan isek pen nelitum phurun kethom thom nelitum kachesapha nang, nelitum kepan kesoi nang, sarpi sarpo aklim angphar nelitum kachepiduk. Lasi pini arni anta nelitum aphan council asor election ahut an nangchongthu chotchot sitame election tangdet aphi lo tangke nelitum aphan ke amek ano ta nanglangle, lahai alam ke alanglitum konmo ponpe. Lasi nelitum non kevangji ephrang a-election aphan abang ke kali pute nelitum Rongni arat ke election pipe pu nelitum election ta aphan ke boycott ji pusi nelitum Rongni arat development atum chingvai pon. Lasi kedamtang tarik 9 lethot ta akehai Norul Teron, sand selling mate sangte kethok akam nangchenglo, nangcheng pen, nangklempi pe-oi pe-ai pen nelitum Rongni arat aphan emek nangbi phrui pen pini arni anta nelitum methang thang si chebonai nang lapen methang sarpi sarpo si duk nang lapen alanglitum akam chun chepin tang tepin pen neliphan thang aron nang-en-e pin pen alanglitum laso bill chuthaidet. Lasi nelitum alanglitum aphanta asapso honde chetlo. Dokmoka Longkam Teron Auditorium Hall along State Youth Congress, District Youth Congress kapinkhat ateng pen Mahamaya Youth Congress Committee keseng amei kepadopon abirta longdun. Howraghat Assembly Youth Congress amei phu Jirhon Hanse pen kachepahimpupon amei along Korkanthi Mondol Congress akonjunbang Harsing Kro pen danglok pen an Congress along klem aphu bangphi atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Mahamaya Mondol Youth Congress kachariponji aphan meiphu Topon Killing lapen konchunbang arpu Beren Teron atum aphan arpu pekponlo. Bangso amei along kachetongdun alhi atum ateng ke non kevangji MP kilik ahut Youth Congress atum keklem kedam pamesi Congress ajakong pangtang pen kevangji MP kilik ahut Congress pen kachetoidun a-candidate aphan pahaivek nangji pu alam chethansi mei mesen ingsamjin pen pajutponlo. Lanka Kharikhana Bill arong amekar Hemipi aphan rong isi ariso chiti isi aningve kacholangremji aphan kepaphodam pusi Kheroni pen ilitum apherangke ladak birta nangpale. Birta kelong ateng ke Lanka thana keparlo Kharikhana Bill arong amekar mate Hemipi aphan rong isi Prodip Pasi pu ariso chiti isi ajo kacholangrem aphan Hemipi aphan patebokdamlo. Bonta Hemipi abang kehang serser ajok Hemipi aphan Prodip Pasi rot ingchin pen tengkheng tekangsi adim pen katjuilo. Rong asor laso alam arjulong pen Prodip Pasi ahem damsi otlangno kachoklem ariso ahem phri pidam. Kesung kepo abangpi pen Lanka thana along damsi a-otlangno ariso aphan lamhoi pidamlo puta birta longthu. কি হৈছে আপোনালোকৰ? ৰাতি 11টা বজাত মোৰ ঘৰত আহিছে, আহি পেলাই কৈছে, "খুৰী, আপুনি শুই গ'ল নেকি?" মই কৈছোঁ, "অঁ, শুই গৈছোঁ, দিনটো মই কাম কৰি আহিছোঁ, এতিয়া ভাগৰ লাগিছে, শুই গৈছোঁ।" ইয়াত সি মোক কৈছে, "নাই, মোক অকণমান চাধা লাগে।" মই দৰ্জা ফাঁকেদি তাক চাধা দিছোঁ। পিছত সি চাদাটো লোৱা নাই। পিছত কৈছে, "দৰ্জাটো খোলক।" মই কৈছোঁ, "মই দৰ্জা নোখোলো।" মই দৰ্জা ফাকেদি চাইছোঁ, কোনোবা আৰু আছে নেকি চাইছোঁ, এটাই ল'ৰা আছে। সেই দৰ্জাটো সি ধাক্কা মাৰি পেলাই ভিতৰত সোমাই গৈছে। ভিতৰত সোমাই পেলাই মোক কৈছে, "তই দৰ্জাটো বন্ধ কৰ।" লাইটটো সি অফ কৰি দিছে। লাইটটো অফ কৰি মোৰ মুখখন টিপা মাৰি ধৰিছে। টিপা মাৰি ধৰি বেলেগ ৰুমত মোক উঠাই লৈ গৈছে। উঠাই নি পেলাই মোক ৰেপ কৰিব বিচাৰোঁতে মই তাৰ লগত বহুতখিনি চেষ্টা, ময়ো কোচিছ কৰিছোঁ এৰাবৰ কাৰণে, কিন্তু নাই পৰা। মই চিঞৰ বাখৰ কৰিব পৰা নাই, মোৰ মুখখন বন্ধ কৰি গৈছে। ওচৰত মই দা এটা পাইছোঁ, এইটো দি মাৰিছিলোঁ তাৰ মাথাত, কিন্তু লগা নাই। সি হাতৰ পৰা কাঢ়ি লৈ পেলাই মোক সি দাহেদি মোক য'ত ত'ত মাৰি পেলাই মোক ঘূণীয়া কৰি পেলাইছে। দাঁত চাত ভাঙি দিছে? তাৰপিছত দাঁতত মাৰিছে, দাঁতেদি তেজ ওলাইছে, মোৰ দাঁত ভাঙি পেলাইছে, ভৰিত মাৰিছে, মাথাত মাৰিছে। মই বেহুচ হৈ যাওঁতে হাল্লা কৰিব পৰা নাই। মই মোবাইলটো হাতত আছে, ফোন কৰি পেলাই মানুহ মাতিম বুলি কৈছোঁ, মোৰ মাথা কাম কৰা নাই। পিছত যেতিয়া সি পলাই গৈছে, মই অকণমান হুচ আহিছে, মই কল কৰি পেলাই চবক মাতিছোঁ, চবে আহি পেলাই তেতিয়া মোক সহায় কৰিছে। আহি পেলাই সিহঁতক যেতিয়া সোধ পোছ কৰোঁতে সিহঁতে কয়, "এইটো মিছা কথা, কোনো সাক্ষী দিব পৰা নাই, কোনো দেখা নাই, এইটো মিছা কথা, তাই মিছাকে কৈছে" বুলি পেলাই কয়। সিহঁতে উল্টাকে মাক বাপেক গোটেইবিলাকে, আমাৰ গোটেই যিমান মানুহক চবকে গালি সকনি পাৰা আৰম্ভ কৰিছে। তাৰ নাম কি আছে? প্ৰদীপ পাচি। দেউতাৰ নাম? ভাগি পাচি। ঘৰ ক'ত আছে তেখেতৰ? কাৰিখানা বিলগাঁও। ৰাতিপুৱা লংকালে গ'লো। পিছদিনাখন আকৌ ৰাতিপুৱা গ'লো লংকালে, মহিলা আহিব। মহিলা বাট চালো, নাহিল, আমি থানাত গ'লো। মহিলাৰ লগত যোগাযোগ কৰিলো, লংকাৰ আমাৰ মহিলা আছে, বাইদেউৰ লগত যোগাযোগ কৰিলো। বাইদেৱে কৈছে আকৌ যোৱা 9টা বজাত মানে প্ৰদীপ পাচিক হেৰি কৰিব, মানে এৰেষ্ট কৰিব। পুলিচ আহে, এৰেষ্ট নকৰে। সিহঁতৰ ঘৰত এনেকে পাঁচটা ৰেপ হৈছে আগতো। আজি 5 বছৰ হৈছে, পাঁচটা ৰেপ হৈছে। এটা ল'ৰা এতিয়াও বিদেশত আছে, পলুৱাই দিলে ঘৰৰ পৰা। আজিলৈকে পুলিচে একো কৰিব পৰা নাই। সেইটো বাবে আমি মহিলাই ওলাইছো আজি। কৈছো, সিহঁতে এনেকে কৰি কৰি আমাৰ জীৱন বৰবাদ কৰি দিব। ৰাতি হ'লে আমাৰ দৰ্জা খুলি দিয়ে সিহঁতে। আৰু ক'বলৈ গ'লে আমাৰ দাও কটাৰী উঠাই মাৰিবলৈ, আমি একো কৰিব নোৱাৰো। আপোনালোকে সিদ্ধান্ত কি লৈছে? আমি মহিলাই সিদ্ধান্ত লৈছে, আমাৰ চব মহিলাই মিলি, আমাৰ 12 জাগাৰ, 12খন গাঁৱৰ মহিলা আহি পেলাই আজি সিহঁতক কৈছে যে সিহঁতৰ ঘৰত গৈ ক'লো যে উলিয়াই দিয়া, আচামীটো আমাক দিয়া, আমি যি কৰিব লাগে মহিলাই আমি কৰিম, আচামীটো উলিয়াই দিয়া। তাৰ মাকে, তাৰ মাহীয়েক এজনীয়ে আমাক মহিলাৰ এজন স্ত্ৰীক, মহিলাৰ এজন মানুহক মাৰিলে, দুপাত তিনিপাত চৰ মাৰিলে, দুজনী মাইকীক সুধিব গৈছিলে, প্ৰদীপ পাচিক উলিয়াই দিয়া, আৰু নহ'লে আমি যি কৰোঁ কৰিম, নহ'লে উলিয়াই দিয়া। থানা আহিল অলপ আগত, থানাই একো নকৰিল, থানা আহি গুচি গ'ল। কোনটো থানা? লংকা থানা। লংকা থানা আহি গুচি গ'ল। আজিলৈকে ইমান ঘটনা কৰিছে, থানাও একো কৰিব পৰা নাই। দুখীয়া মানুহৰ এইটো ৰেপ হৈছে, আমিতো চাই থাকিব নোৱাৰো। মহিলা তাইও কান্দি কুটি আমাৰ মানে মহিলাক হাতে ভৰিয়ে জোৰ কৰি ধৰিছে যে তোমালোকে মোক এইটো মানে ইজ্জত দিয়া আৰু। Karbi Prime Time along lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.